Muy buenos días, las condiciones del tiempo para hoy, viernes 14 de febrero. Tenemos ingreso de humedad del Mar Caribe al territorio nacional y nos está generando precipitaciones débiles sobre áreas de las regiones Oriente, Norte y Noroccidente. Para el resto del territorio nacional van a prevalecer las condiciones mayormente secas. El oleaje en el Caribe de 1 a 3 con máximos de 5 pies, sobre el Golfo de Fonseca de 1 a 3 pies de altura. A continuación, las temperaturas por departamento.